za mamą. Tu kryje. Myślisz, że ona mu wybaczy? Necesito. Potrzebuję cię. Tu perdón. Wybacz mi. Quiero. Necesito. Musimy się pogodzić. No puedo. Nie mogę żyć bez ciebie. No puedo. Mogłeś o tym pomyśleć, gdy mnie zdradzałeś. Ukrywałem to, bo obawiałem się, że mnie rzucisz. Powinieneś przyznać się od razu. Wiem. Ale co mam teraz zrobić? Powiedz. Niczego od ciebie nie chcę. Byliśmy tacy szczęśliwi. Nie wiem, jak mogłeś być szczęśliwy, mając zdradę na sumieniu. Nawet nie stać cię było na to, żeby się do niej przyznać. Gdyby nie Lukrecja, wciąż żyłabym w niewiedzy. Skrzywdziłeś mnie, swoją córkę, Benjamina. Brzydzę się tobą. Nie chcę cię widzieć. Co się tak uśmiechasz? Można wiedzieć, co cię wprawiło w tak dobry nastrój? Rozkoszuję się spokojem. Nie dasz mi buziaka? Nie. Ja spadam. Jutro pracujemy czy rezygnujemy? Sebastian musi mnie przeprosić. Będę negocjować. Przedstawię mu moje postulaty. Byłem dla ciebie zbyt surowy? Dlatego jesteś na mnie zła? Chcę iść na plażę. Kiedy indziej? Nie bądź smutna, bo ja zaczynam się smucić. Co cię tak cieszy? Nie wiem, co zamówić. Coś lekkiego. Makaron albo kurczaka. A ty co weźmiesz? Ryż z krewetkami albo kalmarami? Ślicznie wyglądasz, czytając menu. Robisz to w wielkim skupieniu. Co w końcu weźmiesz? Chyba owoce morza, a ty? Pojedziemy na pierwszą rocznicę naszej znajomości. Dopiero? Kiedy to będzie? Tak bardzo chcesz jechać na Punta Sal? Marzę o wylegiwaniu się na słońcu. Ja wolę śnieg. Jestem zakochany. Dlatego jestem taki szczęśliwy. Zakochany? Z kim? Znam ją? To wspaniała, urocza, sympatyczna kobieta. Może trochę dla mnie za młoda. Powiesz w końcu, kto to?
Dopiero się poznaliśmy. Nawet nie wiem, czy jej się podobam. Właśnie przeżyła zawód miłosny. Kiedy powiesz jej, że ją kochasz? Może jutro. Co ci jest? Jestem zazdrosna. W dodatku tęsknię za mamą. Zniesiemy toast? Wodą? Nie szkodzi. Za naszą przyszłość. Za naszą miłość. Wybacz, nie powinienem. Za naszą przyjaźń. Dosyć, bo nas wyproszą. Nie odważą się. Napijesz się czegoś? Chętnie.